Hello guys, tini khe chung mukhung ya pho choulai mi. Chung klang noi. Ordek le mai ha. Bo. Taklai bo sidi. Mukhung ha phlao. Kuita bai ala. Tin, char, pas, soi, sat, at, noi khan. Obo khe 10 khan. Mama chaya kho. Taklai se poila. Bole, bo bole. Ta bono tui yo chong khe. Kilo kyo nai nai. Alu se thom la ni. Alu. Alu de. Alum khemo. Thamso ri ya mani ekdom. Ni sung cha ri ya tong hu hu khe. Tong hai bai le. Tong hai tho. Tom thong na mo roi kho we. Khe o chamo sisa khe ma le. Himba pyao ya kho. Bo keha li. O, soji ba chokpaimo de. Chok ya kho. Jema tang pi pi ya mo khui ya blo ho. Khra khe. Bodei ma rao ho. Ma bai sti bo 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 bo. Mo soi. Hoi. Chokpai mai ya kho. Bangma thanng mi. Taklai le, a taklai le tini le bono chá nai tu le. Hajra le khe kemai ya kho. Khe hama khe thik na ta ekdom. Chono ri de. Hindu ano hino. Hakra kre khe tong phi ya le. Haphlao ya khe. Mkhoi haphlao ya aro. Mi ya khe uaingsa phamo le bo le sti o. O bo mchu yaphang kong ni pai to, bo ni pi to ya kho. Mbai bo sti ya kho. Mhe, ongtha le. Ongtha, khe khro sa ha.